Halo guys, jumpa lagi bersama gue Kuales di Kuales Tipri ya bro ya guys ya. Dan kali ini kita akan review dan sound test dan juga mengupgrade keyboard dari keyboard waifu gua guys ya. Ini adalah Eula Lawrence, kalian udah bisa lihat penampilannya gimana. Dan ya pastinya keren banget ya guys ya. Dan sekarang kita akan langsung saja mengupgrade apa hari ini. Kita akan mengupgrade switch-nya. Jadi kali ini gue udah beli switch dan switch-nya ini switch tactile. Dan langsung aja kita lihat. Kita akan upgrade atau memakai Akko V3 Pro Switch Cream Blue Pro ya guys ya. Dan kali ini switch-nya ini tactile karena gue suka banget tactile dibanding linear. Kemudian di sini udah ada penulisannya atau tulisannya ya, operating force-nya 45, total travel-nya, pre-travel, tactile position, tactile force yang sebenarnya gue nggak tahu buat apa. Pokoknya gue beli karena gue suka aja feel-nya. Jadi gitu doang. Dan yang terutama kenapa gue beli ini karena harganya terjangkau banget. Cuman 3.000 per switch. Ini cukup murah untuk upgrade switch kalian menurut gue ya. Karena banyak banget switch lain yang satunya bisa 12.000, 20.000. Itu satu switch bisa makan nasi padang ya guys ya. Kalau yang ini ya 10 switch bisa lah makan nasi padang ya. Oke. Dan kita langsung aja, ini premium banget padahal harga switchnya termasuk yang terjangkau ya adik-adik ya. Ini keren banget, premium banget, dapat boxnya lagi di dalamnya ya. Pas dibuka juga gue kaget, keren banget. Wow, keren besti. Dilapisin lagi jadi ketutup ya switchnya tuh. Ya, ini keren banget. Kita buka aja ya guys ya. Wow, keren ya switchnya. Dilapisin lagi dan kita akan langsung aja upgrade keyboard kita. Oke, jadi sebelumnya gue memakai switch ini guys ya. Ini adalah blue switch-nya Outemu guys ya. Betul, Outemu guys ya. Jadi ini dari Outemu blue switch. Ini juga gue dapetin dari gue beli Vortex VX5 Pro waktu itu. Dan ini gue udah upgrade Vortex-nya. Jadi ini switch sisa gitu lah. Jadi gue pasangin aja karena gue nggak punya switch lain gitu. Jadi gue pakai dulu. Clicky ya lucu sih tapi gue nggak gitu suka. Oke, lanjut kita beresin keyboard kita. Let's go. Yo guys, jadi kita udah mencabut-cabuti ya switch kita, keycaps kita udah kita cabut. Sekarang kita akan masukin switch yang baru. Di sini udah ada Akko V3 Cream Blue ya. Apalah itu sebutannya, tactile switch. Sebelumnya sebenarnya gue udah sempat beli ini beberapa piece bersama dengan ini. Bedanya apa bang? Ini beda banget sih. Warnanya aja kelihatan beda banget ya guys ya. Yang satu clear, full clear. Yang satu atasnya clear, bawahnya itu biru susu guys ya. Jujur secara warna gue lebih suka ini untuk masuk ke keyboard ini karena lebih matching aja dengan waifu kita. Tapi secara feel dan sound gue ternyata suka dengan Akko. Harganya beda tipis. Yang ini Adjust Blue Sky kalau nggak salah namanya. Ini harganya 2000-an. Lebih murah lagi. Tapi secara feel gue lebih suka ini, jadi gue ambil yang ini guys ya. Tapi ini not bad kok buat kalian yang butuh dengan switch yang harganya lebih murah gitu ya guys ya. So langsung aja kita masukin ya Akko Creamy Blue Switch. Let's go. Ini yang ada di dalam boxnya. Ini ada di dalam boxnya. Kenapa kepisah bang? Karena satu box itu isinya 45, sedangkan gue make sekitar 67. Jadi sisanya itu dibungkus pakai plastik doang. Gitu guys ya. Jadi kalau kalian beli di atas 45 nggak nyampe 90 lah. Kalau 90 kalian dapat 2 box. Tapi kalau di bawah itu kalian bakal dapat terpisah. Tadi pas paket datang hampir gue marah, pengen gue viralin, ternyata makanya jangan buru-buru marah guys ya, dicek dulu itu paketnya ada nggak gitu. Makanya gue cek ternyata ada guys ya. Langsung aja kita upgrade nih guys ya. Cakep banget sih ini. Gemeteran gue. Susah cuy, ntar dulu lah.
Nah, cakep. Nice. Oke, taruh situ dulu. Let's go, kita pasang. Cara copotnya ditekan-tekan aja guys ya, ditekan dia langsung jatuh gitu guys, satisfying banget. Nggak tahu ini cara ngelepas yang benar apa enggak, gue nggak tahu, tapi gue menemukan ini beberapa detik yang lalu dan kayaknya menyenangkan juga sih ngepotin ginian, karena dicabut biasa itu agak lumayan susah ya. Jadi gue memilih untuk membukanya dengan cara ini aja guys. Tombol tengahnya ini guys, yang ada buletan plastiknya ini, kalian tekan aja. Nah, gitu. Ternyata easy peasy guys. Mau copot. Oke. Lumayan juga nih ya. Oke, nice. Oke guys, ini udah kepasang semua dan gue mau kasih tau ke kalian semua bahwa gue gimana cara bersihin keyboard ini guys ya. Gue pakai ini adalah semprotan kamera guys. Gue tinggal semprot aja. Jadi debu-debu, daki-daki yang udah kita lama megang keyboard waifu kita dengan penuh semangat ya, itu bisa langsung terbang. Yang kedua, gue pakai ini juga dari satu set kamera gua dulu, jadi gua dapet kayak brush gitu. Ini kalian tinggal gesek-gesekin aja, jadi semua debunya bisa ngumpul di satu titik baru kalian semprot kayak gitu. Ya kalau mau bersih banget, ke tukang tambal ban, kalian minta bang isi angin, tapi gak bawa motor, bawanya keyboard, kalian suruh semprotin di keyboardnya, bersih. Let's go, lanjut kita ngobrolin soal keyboard ini guys ya. Sebenarnya saran dari gue kalau kalian mau upgrade switch, tentu saja kalian beli lebih dari kebutuhan kalian. Misalnya gue punya cuman butuh 67, gue beli 70 harusnya. Karena amit-amit tiba-tiba salah satu switch kalian ada yang rusak atau nggak bisa dipakai. Karena itu pasti sering banget terjadi juga kadang-kadang gitu ya. Semoga sih enggak di kalian ya. Tapi beberapa kadang suka ada yang rusak dan itu wajar. Jadi kalian beli spare, tapi gue dengan penuh keyakinan dan keterbatasan dana dari itu semua, makanya gue belinya pas-pasan ya. Lagian gue punya switch bekas-bekas lain, kalau rusak ya kita tambel lah ya. Ini juga mirip-mirip kan warnanya, oke lah. Kalau rusak-rusak dikit bisa kita ganti, oke?
Ini udah kepasang semua, gue pastikan dulu semuanya udah terpasang dengan baik guys ya. Kalau udah kita tinggal pasang keycaps-nya ya. Aman nih harusnya ya, anggap aja aman. Let's go, kita pasang keycaps-nya. Nah, sekarang kita akan pasangin apa namanya novelties-nya atau keycaps artisannya yang gila. Ini moment of truth, guys. Ini skill Q. Ini skill E. Loh, nyangkut cuy. Ntar gue benerin. Ini enter. Ini space bar. Wow, nice. Ini tombol, gue lupa ini tombol apa. Tapi kurang lebih gitu loh. Aman ya guys ya. Let's go, kita akan langsung aja typing test. Oke, kita akan typing test keyboard ini dan bandingin dengan suara keyboard dari sebelum di-upgrade. Oke, biar kalian paham gimana bunyinya. Let's go, kita sama-sama cek aja guys ya. Sama-sama didengarkan. Berikut ini adalah typing testnya. Jadi begitu beda bunyi switch
atau keyboard sebelum di-upgrade dan sesudah di-upgrade. Buat kalian suka yang sebelum atau yang sesudah di-upgrade nih guys ya. Dan kalau buat gue sendiri, gue puas banget dengan hasil upgrade-nya dan kayaknya udah cukup. Paling kalau gue mau upgrade sisa di sini aja, tombol volume ini gue pengen upgrade, cuman gue masih bingung nyari vendor atau orang yang bisa bikin custom. Dan gue juga masih bingung mau bikin apa di sini. Tapi overall semua keyboard gue, bukan semua, keyboard ini maksudnya, keyboard waifu gue ini udah sangat memenuhi apa yang gue pengenin dan udah gue suka banget. Dari sound, feel, bentuk, desain gue udah suka banget. Dan ya udah gitu aja guys. Dan tadi gue lupa infoin ke kalian semua bahwa keyboard ini dari Press Play Orbiter juga. Ini bare bones, jadi semuanya gue beli terpisah. Kemudian ini nggak gue mod sama sekali, bahkan ngelubing saja saya tidak lakukan karena saya tidak punya waktu sebanyak itu untuk ngelubing switch, ngelubing atau kayak stabilizernya ini di tune. Aku gak punya waktu dan males, jadi nggak gue apa-apain. Ini bener-bener pure no mode, nggak ada tape mode nih guys ya. No tape mode tuh kalian bisa lihat, tembus langsung ke belakang ya, lucu juga nih ada Yulanya. Nggak ada mod apapun, bahkan kasih foam lainnya nggak ada guys ya, kecuali dia udah dapet foamnya. Gue nggak tahu, tapi setahu gue ini keyboard nggak ada foam apa-apa. Jadi ini bener-bener pure suara keyboard tanpa modding, cuman ganti switch, ganti keycaps, and that's all. Kayak gitu aja. Nice. Kalau kalian suka konten seperti ini, ya pastinya jarang sih. Tapi kalau kalian mau berinteraksi tentang game-game wibu, ataupun kalian pengen mabar bareng di game-game lainnya, bisa like, subscribe, dan komen channel ini, dan kita sama-sama main bersama di live stream. Thank you for watching. Inilah update dari keyboard waifu gua. Tetap semangat dan ambiar besti, wujudkan impian keyboard waifu kalian. Bye-bye.